batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó dua gorí añára Rohingya bái beradar ókkol, 20-32 cán decór mazé asé buli hoór. Allaye zaré ziyánor mazé raikké, yíanor mazé hefazotor mazé rakók. Híyantún hácot tákiyaré nizor zobin ziyánor mazé Allaye añáráre diyé, ze zobin loiyaré, zobinor pehecán loiyaré Allaye dec bidecór mazé salar, ze koumor pehecán loiyaré Allaye dec bidecór mazé ehónor hálotor mazé salar, soli farer. Zobin híyanolla sáiccái dorot rakíyaré, báfa sinta goríbolla, hotábattára hoibólla, nizor dil, ar ekzonor háñcor mazé dil, zubannán Arkanor híyan mazé diyaré hotá no hoibólla, Allaye toufik douk. Ehón kessú hotá hoó forótto social media mazé hotá fúnile kessú hoó no foróra, hoitó saidde, kessú báiyain Ruáingar dorot bon, salak, gairotala, bicí bahádur. Salak, siyasotdar, gairotala, bahádur. Bicí óigiyoi goi diya, híin kis bori boriyaré decola koumoré endilla bilai fare de, kis bori boriyaré hórat di fare de, endilla goriyaré, ziín ere social media mazé dahóra ítararé hoitó saiddiya. Bicí salak bec óigiyoi, gairot bec óigiyoi, siyasot bec óigiyoi, híin nizor bútore nuarer, ya baáre oinno decola koumoré dó di faribó fán goródde, báiyain híinoré hoitó saidde. Age zargánte bicí gom dahá zabo. Ar ekzonor gán hoibár agottún nizor gán saá foré. Añára, añár hotá hoidde, añára ARSA supporter hoi gail fúnitto. ARSA supporteror agottún Ruáingga gairotala maar fua foila cúrut. Ruáingga dine Islam mane de héndilla uggwá Ruáingga maar bafor fuain. ARSAr agottún añárar pehecán óiye de Ruáingga. Ehón tuáñra dó, uggwá Ruáingga zodi ehón, dóro hédinna, kemor mazé uggwá ki mazi, Nurbocór mazi né ki uggwá mori giyói, híbar golat ó dag nái, átot ó dag nái, híba yó dó ARSAr bazai dó dó né. Háir. ARSA duniyair mazé Ruáingga koumor pehecán óibar agottún duniyair mazé añára Ruáingga pehecán. Añára dine Islam mane de Ruáingga maa bafor fuain. Tohón hotá edde Arkanor zobinor mazé zibá ham goríbolla buli hoiyaré háñccua thím asé ARSU. Híbaré hédmot goijjé de fuain. Gura táiti óile gura táiti, Bangladecót mazé fargarai, Teknafor mazé ek góror mazé dola goríyaré Silbainna fara, manúic íbar nam nohoi, zinda nái. Gór híyanor mazé dola gorí, trak boriyaré, úre zolor mazé zaito dehére, añára yó de ekka dona hédmot goijjí. Hé tommá de yó buzí faittám de, buijjílam de, itará ham gorí yó de falla. Modarasar fuain cíni cíni liyaiyér fanna foittó no diyaré, itará kessú ham goríbo de falla, hén tái zilam. Lekin híbaré dekíyaré Ruáingga maye gairot foida gorí baade ar hodún fuain biyaiyaré laçi dóra diyé de. Hé noni, híba begairot ói giyói goi, háñcco ói giyói goi, dalal ói giyói goi, koum biyari ói giyói goi de hotólla, ham nogorér de hotólla, ma ókkole fuain ar hodún laçi dóra diyé de. Hé dóle fuain uine ziíne laçi dóijje hítara ibrit hásil goijjé. Ehón aidde dec bidecór mazé supporter, ziín supporteroré gail dór. ARSU supporter no to añára. ARSU supportere, ARSU Bangladecót zolor mazé dhahathi gorér, Bormar mazé guda, tui sur goittó zar, border elakar mazé dhahathi goijjé, sur goijjé, héndilla tuangor maincór fuain kidnap goijjé ARSU ye. Ín añára nize yó hoi fari. Baade yó ARSU supporter ókkole de ARSU support goijjé. Hók asé né ítarar bútore? Hók nái. Supporter híinoré saiyaré añára ibrit hásil goijjí. Híyanor mazé foila cúrur mazé añára dine Islam mani de, héndilla hodún koumor Ruáingga, koumor mozlum, koumor fuain. Toi thím uggwá zodi ARSU baade ar uggwá thím Ruáinggar feçottún óiyaré ar uggwá thím lamer héng hoódde óile híbattú ham keéngorí gorá foribó de, híbaré support keéngorí gorá foribó de, híyan añára zani, ar zottú buzí diya no foribó, aññí zani. Oto ene support hoóde híba koumor mofat loiyaré support. Nizor mofat loiyaré support no. Zibáye koumor mofat loiyaré ham goríbo, Allaré házir nazir rakíyaré híbaré support goríbo de, héndilla support añárar híba. Yáda gail dór de hín de mon maniliyaré gail dór, osubida nái, gail dile dó. Zebá engine salak beci óiyaré, siyasot beci óiyaré buz dibolla sóra, buz hoilé, ARSA hoó de íbaye endilla gorér, en gorér, tuáñra support kiyá gorór, en kiyá gorór, en kiyá gorór. Híin de fúinna hotá hoódor. Tottí aró 10 kodom muúmikká buzí aró hoó foribó age, zibáye gibot gorór, fúinna hotá loi, hoódde buz dito sódde íba tottí aró ki 10 kodom age, naki tottí aró 10cán bec zane, naki tottí aró 10cán bec buzé, híyan tottí antas gorá foribó. ARSA hoó de híba 2016 lóti, ARSA hoó de híba hon hálotot zindigi gorér, kiyá Ruáingga de hotálla zana foribó. Ruáingga de hotálla, tim híba support gorér de hotálla, gorér de hotálla zana foribó. Toi zani de hotálla, tui no zaniyaré gibot goríbi, zaniyaré híyanot mazé support goríbo endilla eddúa. ARSA hoó de híba 2016 mazé Arkanor zobinor mazé uçí baade, awaz di baade, Ruáingga koumolla, ze koum tabbe goijjé, ze koume dec félai dáiye goi, ze koume dhengóijja bangóijja loiyaré, címa loiyaré hoijja diyé, ze koume duniyar gulamire fit gorí félaibolla ziyót asé, dec bidec giyói de híba de giyói, ziyót asé híte Mogor Bormar dalali gorí, hítar gulam boniyaré zindigi goríbolla ekkán iccá loiyé. Híyanottún azador ekkán híbare kodom baçái diya hoódde híyan mamuli hotá no. Ar ekzonor háñcor mazé luki táiyaré ze mone hoó hoódde. Hé halotot mazé ze abastagín hére mehénnottún giyé goi, hín tui zeddúr no zanos, seddúr zani de hotálla support gorí di. Ze koumor bútore lari, mui ARSAt mazé ham gorim, Ruáinggar mafat loi ham gorim, Mog Bormar mukabalar mazé ham gorim, en hoiyaré lari dóri baade amiror etaadottún córi giyé goi de, hín tui zeddúr no zanos, híyattú aró bec añára zani de hotálla support gorí di. Amiror etaadottú háthi giyé goi, yót zali dila, uót zali dila. Híba ki Ruáingga koum? Kiyólla óiye hoódde óile tuáñrar dol hodún manúic Ruáingga koumor, Ruáingga maar fuaindóttun uggúa fuainde lari dóijje, híinoré 2016 9 Októbor lóti gail diya cúru goijjé de hotálla, tui zetót gail dor tor bole oçá hottún ektelaf goríya lari dóriyaré dúka dóiya, amiror etaat goríbo buli hoiyaré wadaat gorí baade amiror etaator baáre soloiya, híin Arkanor zobinor mazé tabbe nosol asé de, héndilla híine lari dóijjin. Híinoré arekbar said gorá, geret gorá, halica geret zano né? Héndilla geret gorá, hondilla mehénnot gorédde, hondilla mehénnot ókkol goijjé de, híin zaniyaré support gorí de, tui no zaniyaré gail diyódde. Bangladecór zobinor mazé rifuzi hoóde híyanor mazé, rifuzi hoóde híyanor mazé, Abu Anos Cá hoóde híte naibor amiror lamattún, Háfez Ataullah sáfor lamattún, naibe amir buli hoiyaré thaithel loi baade, maiyafuaindór bisar gorár mazé maiyafuain liyaré héndilla faida uthaiyé de, híyanor mazé amir sáfottún ki duk mehénnot giyé goi de, ar amir sáfe híyanor mamala gorér, híyanor bisar goróiya, híyan loiyaré awaz tulóiya, híyan loi mujilícot házir goróiya, goríbolla saár en hoódde óile, tuáñra uggúa hoiyé de, Abu Ammar Pakistanot óiye de, añárar Arkanot óiye de, héen hoiyé de, asór híyan Abu Anos Cár hére zaiyaré, Abu Anos Cáye dhuwá, ham sob kuc héen hoiyaré, dhuwár bol daháiyaré, gengor bol daháiye de, híba amir sáfottú hodún duk giyé goi de, híyan tottí aró bec, aññí zani de. Mane, Hácim hoódde híba, zibá mara giyé, híba hamó goijjé cúruttún, tuáñrar dúka iínolla buliyaré, tuáñra dec bidecór mazé ektalabi goródde yiánolla buli, uggúa Allar bonda Ruáingga maar fua. Ziyót óibo óggoi, híbaye Ruáinggar mafaat loiyaré Allar wasé Arkanor zobinor mazé azadi sokól ekkán aibólla, azadi zindigi gorí faribólla buli hoiyaré, Ruáingga koum loi mocora gorí, ar usuddól dharik zaiyaré Mog loi mocora gorí, Borma loi mocora gorí goijjé de no, Ruáingga loi mocora gorí lari goijjé de, híbar hélaf tuáñra ere hoi hoi gali guluc diya, Pakistanot óiye de, en óiye de, héndilla tuáñra híin gorár mazé uitará ure bol fai. Abu Ammar Jununi ibá de Pakistanot óiye de, ói. Pakistanot óiye de, ói, uitará ye de hoór. Toh añára de ere óiye de héen hoiyaré, amiror etaatottú baáre zaiyaré tabletor ziyán fektori, tabletor hamor uggúa híte garezen bonibolla kucíc goijjé de, amir híbattún hondilla toklif ókkol uthá foijjé de, híyan tottí aró bec aññí zani de, tolla aññí support gorí de. Mane, Bangladecór zobinor mazé Arkanottún Añí baade Bangladecór zobinor mazé beraitó aiyí fán gorí añí tockilottu aiyaré Bangladecór zobinor mazé dhahañit geng uggúa banai baade ubar mukabalar mazé tíyai thebeletor ham gorí héndilla manúic zon mara dara gorédde híyanor mazé amire ordar diyé de hítare geret goríbolla, hítare dóribolla, hítare dóriyaré bañdí rakíbolla buli hoiyaré ordar diyé de híyanor mazé híte uggúa geng loiyaré mukabalar mazé tíyaiyé de. Kiyólla, tor mehénnotolla tuáñra ziín to Pakistanot óiye de, ARSA hóraf de, ARSA eén de hoiyé de, toi manúic hodún héntun hélaf óiyaré niyoli baade ARSA hóraf héen hoiyé de tui átot tali baijjaiyós de, híyan tui nozaniyaré átot tali baijjaiyós. Añí zani baade uite bewafai gorí amiror etaator mazé no táki són gorí baade wada gorí baade wada hélaf goríyaré híte tonzimor hélaf óiyaré dhahañit boni thebelet besi toi héndilla tui yó de hítar sáñt diyós. Añí híte hélaf goijjé de yián hoói fari baade saiccai ARSA tonzim amir zibá Arkanor zobinor mazé ehóno asé, híbar mehénnot deki, híbar ekkán koumor hátire Allar waste Arkanor zobinor mazé ekhlasor sáte ham gorá deki tui gail dor, añí saport gorí di. Toi tui more buz dor en hoódde óile, tui more buz dor en hoódde óile, toi gom gorí golot hotá no óibo. Tui de fúinna hotá loiyaré gail dor de na. Mui de híyanor mazé roto domor en hoódde óile, zubane domor, demako domor, toi hát diyo híkka somor en hoódde óile, tottú ar mui bec no zain né. Tui de gail dibolla ekkán rasta tuwódde. Mui de Arkanor mafat loiyaré age dini Islamottún, feçottún Allaye duniyait di feçáiye Ruáingga koumor pehecán híyan loi, ARSA tonzimor agottún mor ekkán pehecán asé. ARSA tonzime zodi ham goré Ruáingga koumolla en hoódde óile híyanor mazé ekkán mottú mehénnot gorá hók asé. Mui de hé torika loiyaré híyanor mazé mehénnot gorá modde na. Tui de ekkán gail dibolla, gibot goríbolla, fitna goríbolla, misá córiyot duñráibolla, tui ekkán héilla rasta tuwódde. Tule mule bec kom no ni? Manúic maijjé, falanare maijjé, dasanare maijjé, héen hoódde óile, maijjé héen hoilé ARSAr baza diyódde. Héen no ni? Mogor maijjé de Ruáinggaye. Baza diyódde haré? ARSAre. Maijjé de híba ARSAr hélaf óiyaré mariyaré ARSAr fiçor mazé tuli diyé de. Zati ducmonai, címar ducmonai híin uddár gorí baade, ya tabbe goijjé, tabber ducmonai, zehón ekkán ducmonai loiyaré maijjé, ARSA tíba ya ham gorók, ya amiror etaator mazé no tákok, maijjé de híte baza diyódde haré? ARSAre. Toi tor bol faiyaré maroiya bec ói giyé goi. Toi tui bol fadde, tui bol dódde híyan tui no zanos. Toi tor dara maredde, tui golot goródde, tui fitna goródde, híyanolla fitna goróiya manúic bori zargói. Toi híyanolla tui golotor sáñt dór mottú hókkor sáñt diya forer. Hé hísafe mui saportor mazé asóm de. Tui more gail dór, mui tor gail fúnomor. Hé no ni? Toi tui gail dibolla rasta tuwór, mui ekkán sóiyi hamolla híyanor mazé sabet tákomor. Tolla hon luksan asé né? Nai to. Tui zodi gaili gulis, tui zodi hélaf gorí gail di faror en hoódde óile mui saport goríyaré gail fúni faromor. Hé no ni? Hé durot deri. Toi zine bicí salak óiyaré buz dóra, hók óile mui zetodin hók mui ze dekomor, mui buzomor, hétodin mor hók mottú saport goríbolla. Tottú zen gail dibolla hók asé, tui yián hók buijjós, mottú saport goríbolla hók asé, yián mui hók buijjóm. Lekin tui ziín no zaniyaré gail dór, mui hín zaniyaré saport gorom de. Zedin Arkanor mafat loiyaré ham no goríbo, zedin tuáñra Abu Ammar Juninire barbar dafai dór, zedin Arkanor zobinoré fiddi félaibo, hédin maassalama di félai endure, albida. ARSA tonzim hoó de íbaré halas tuliyaré saport nai ar, héndilla. Ehóno moujud asé, ehóno hamor mazé, mehénnotor mazé asé, Arkanor zobinor Ruáingga koumor mafat loiyaré hamor mazé asé, hére tui gail dór, mui saport goromor, tottú more gail dibolla hók hor hoiyé. Toré tui sinos né? Nosiyot goittó sór falla. Hók óile, hók óile halas tui saport gor, dua gor, tor hók bone, golot óile, golot óile mottú hísab diya foribó de, mor kodome kodome ekkán alfasor juab hár kiyottú diya foribó de, yián bekkún hoi fare. Ezzonor juab ezzone no dibo, zar juab tattú diya foribó, endilla hín añára bekkún hoi fari, buijjó né? Tui zen gail diyaré hók buijjós, mui saport goráre hók buijjóm. Mui saport goráre hók buijjóm. Hé no ni? Toi tui hér more dóri dóri aré gail dór en hoódde óile yián tor faida tui lor, mui gail fúnomor en hoódde óile mor faida mui lomor. Hé no ni? Toi dura salak ziín óiyo hín kis bori bori aré besi feli faro de hín buzor falla, eddur salak no óiyo. Hodún maincé ya Abu Ammar Juninire halas, ICJ kuçottú giya laimmé, hóde híbaré yá uitar fúañre dóri felaibó, Miya Lengar fúañre eén goríbo, eén goríbo. Hónor duaye goru more niki, endilla zodi moitto boliyaré, bilor goru bekkún mori no zaito. Allah, fácikor ekkán hót táa foré, hót, hót. Hoddúr ówa foré de uggúa tui kolma foijjós de zuban yían, yíanottún tui hár woktót mazé nuáz forgói no forgói, tui de hom se hom Allar nam de dóros mazé mazé. Allar nam dóros de zuban yíanor ekkán hót táa foré. Yíanottú edún misá hotá hoói no fare, moloir nam diyaré fácik, moloir nam diyaré fitna gorá, moloir nam diyaré gibot gorá, moloir nam diyaré Ruáingar nam diyaré endilla fitna gorá. Ekkán hót táa foribó to. Hót táa foribó. Hóde ARSA uiththé loti marer de, eén de. ARSA uiththé loti marer eén hoódde óile yar agottú bekkún moiyum dóla accíl, Mogoré lagai diyaré táikke, Tabbiré lagai diyé, Tabbe Tabbiré lagai diyé, boin loi zaliyó, ma loi zaliyó, bous loi zaliyó, beçi loi zaliyó, fet bazai diliyó, kessú gorí no fare. Toi ya zettót mazé kúla mala barai diya fán ói giyé goi, beçir loi aró burai goijjé de hítare yó marer. ARSA ttú mosuliyat luwa foribó niki, zimmadari luwa foribó niki, há? Boinoré bolatkar goijjé de hítare yó marer, gór thailto giyé de ítare yó marer, toi marer deri. Moiba boni táibo niki, yar age moiba boni accíl deri. Ya moiba boni táibo né? Mog mari farer, Mogé Tabbe no maribo né, endilla mare deri. Mare ya marer híyan ARSAr fíçot diba né, ARSA yare ga matá uçí bolar de thaim no far. Zaniyaré juab sual goríballa bekkúnottú hók táke insán óile. Añáttun koum híbar namor ekkán pehcán asé né, añáttun híyan hók asé. Tui maijjé de, honóggua maincóre maijjé de, ARSA sapot goré de, falanar fua, falanar fua, tará duizone maijjé, tinnúa gabá asé, falanar fua, falanar fua, híte honó ARSAr mazé ham goré, amiror fua, tui amiror etaator mazé asé, falanar fua, falanar fua, hítara duizone maijjé, gabá asé de híba falanar fua, dasanar fua, ite, hítara gabá asé, hítarar muúntu maijjé de, endilla ekkán sabut asé tuáñrattú? Nái. Di faribá, di no faribá. Toi ekkán hoibar torika asé, ekkán hoibar torika asé, torikare apnaiyaré hoóna. Nizoré nize fácik, ere, kessú maincóre thaithel di félaiye hoóde fólana, bicí salak, bicí buzé, en hoiyóre baade íte laisens faiban gorí ar óiya noóiya fólor dol. Ebbe 24 gónta botbota táke de endilla manúic asé. Corom goró na. Corom goró, kessú na kessú hákikot talac goró. Ya maijjé, moijjé, keén óiye, keén no, íba ki ARSAr, hámaha ARSAr sapotot asé, etaator mazé asé, ARSAr mazé ham goré. Híin só naki Abu Anas tarar dol, naki Shuaib tarar dol, hítara uggúa geng baniyaré, baade híba amiror etaator mazé nái. Duniyar hez betar mazé amiror etaat dahá, hákikotor mazé tonzimor mafaator mazé amiror etaator mazé nái, naki híte maredde. Ar híte híyan etaator nái kiyólla, híyan moka hone diyé, naki tui gail dódde híyanolla moka faiyé íte, naki kiyólla moka faiyé. Híyan tiyan ekkán no saibá né, saá foribó to. Corom tákile ekkán hotábattára hoití báfani aiyé. Tui foóila cúrur lóti hítare golot goríbolla, tui baár decót táiyaré golot goríbolla tui háñcot tái zabi goi, uite tui uore táa foribó. Tui golot goríbolla moka diyós, híte amiror etaat no maner. Te héndilla manúic, híba Tabber fua, híte Ruáingga hísafe hére morkozor mazé, híte ya ARSA tonzimor mazé ham goríbo hoiyé, toi hítare honó basá no foré, híte Ruáingga de Ruáinggar hók asé. Toi híte tabbe gorér, híte tablet beser, híte ikká gorér, hítare baikat gorí niyalai diyé, niyalai diyé, mui endilla niyoli de aiccé na, hoiyé tui híyanor mazé ator tali baijjé yas. Ator tali baijjé yas. Aijja híte tablet besi aré kessú hotá. Abu Anas Saddol uggúa maincé zodi tabletor fektori ola ói giyé goi hén hoódde óile, naibe amir hén hoiyé de uggúa manúic. Toi hítare de funsai aré bari maijjé hoóde, ettór uggúa maincóre hoóde funsai bari mari fare niki? Híyan ekkán Abu Ammar Jununi ham goijjé de híyan óiye niki hén hoiyé tuáñra? Corom haya táa foribó to. Liyaz goró na. Héttor behaya óile no fare to. Ya honor duaye goru maro fán gorí aró hoóde Ataullar hoóde ya dóri loi zaibo goi en goríbo. Allah, cormo na, cormo na. Fuain dóre, torbiyot ín fuain dóre faibo to. Ar zedún salaki kis bori bori aré baáre saplai goró, baáre goró na. Añárar ikká kela dór. Añára ziín fabore híin ma bafottí fabala, ustadottí faiyí. Baikká Ruáingga koumor Arkanor mafator hélafor Amir sáfe zendilla song goijjé, héndilla zodi hélafor en hoódde óile saport no goijjó. Otometik saport óite zaimmi. Baikká tuáñrattú buz diyaré kessú gorí no faribá to. Bahára kessú gorí no faribá. Walla kessú gorí no faribá. Zetodin tuáñra gail do, mui hétodin saport tákim. Mui híyan, mottú tojruba híyan de ki 2016 lóti mui hoói faijjóm de, zeto modé hánna gail diyó, toi híyan loiyaré mottú Allaye moré akol diyé to. Toi gail diyé de híyan odde óile mui yó oçá hottú no de alem ulamattú fúinnom de híyan loiyaré tojruba goijjóm to. Nahókkot kiyólla gail der, ibáre support no goillé yó homse hom dua gorí faredde héndilla ekkán woktot mazé, Musolman de hotólla, Ruáingga koum de hotólla, zulum háiya koum de hotólla, itará zeto modé uiththé, aññí tar haule support no gorí, hemayet no gorí, dua de gorí faijjum. Musolman de hotólla. Híyan odde no gorí aré zeto gail diyó hédin niyot baindóm mui. Itará zeto gail dibo hédin support gorí mui. Há? Zetodin Arkanor zobinor mazé sabet táke hétodin support gorí. Héndilla. Toi tuáñra gail diyaré ki gorí faribá niki no faribá to? Acá gorí buzí faijjó bóli aré. Tuáñra kis bani bani ar oinno koumor uddá di faror, hoddé hínikka di feloni, salaki, gairot, baade siyasot, añárar ki estemal no óibo de yían buzí faijjó. Salam alaikum.